Oubangui-Chari. Taa iri ti ambeni azo ni, Oubangui-Chari. Ah, je te jure. Monsieur le ministron. Ah. So sioni yanga awe. Ah, moi, je vais lire, hein. Monsieur le ministron présumé voleur de la République. Ma question est la suivante. L'ancien DG de Socatel a démontré hier sur le live conjoint des sieurs Maïté et Kongoumbé que les recettes de la Socatel étaient composées de 80% des communications internationales avec la Socati et plus tard avec la Socatel qu'il avait dirigée avec maestria. Dites-nous, un, au temps de la Socati et l'OCPT. Non, c'est Socati et DGT, pas OCPT. Bon, c'est pas ta faute. Au temps de la Socati et l'OCPT, quelle entité encaissait les recettes du trafic international ? Donc, mo poser gba ti question. Oh là là. Lo poser gba ti question. Donc, mbi gue ni yeke yeke. Lo poser gba ti question. Lo tene Oubangui akomanse ti zonga mbi atene mbi yeke ministron. Mais mbi za so gi na ndö ti esprit ti lo. Bio, directeur général Anicet Sole, lo démontrer biri na ndö ti travaux dirigés ti Maïté na Kongoumbé que nginza so Socatel ayeke wara lani, kota mama ni 80% ni, tongana mo mu 100 francs so, patte osio ayeke gi ti communication ti national ti Bangui ge. Mais patte 18 ni laa, 80% ni ayeke communication internationale avec la Socati et plus tard avec la Socatel. Bio, DG ni so lo diriger Socatel lani pendere mingi. Mbi tene na ala vérité laso biani, tënë so lo hunda. Au temps de Socati, na temps ti Socati, et puis na OCPT so ade ti ga Socatel ape so, zo wa laa ayeke mu arecette ti trafic international ni, zo wa? Mbi yeke mu na mo réponse ni. Na lani so Socati ayeke nde, ala yeke sara kua na Bangui poko kâ na kota antenne internationale so. Direction générale ti télécommunication so mo iri OCPT, Vidacos laa ayeke na li ni. Après ayeke Magonzi. Socati kâ ayeke Moundjou laa ayeke na li ni. Azo ti sarango kua ti gbe ni ayeke aSakila laa ayeke directeur financier ni. Mais na Socatel, na OCPT ge, ala laa atechnicien ni so e yeke lani so, e laa e yeke lu akamba ni, e laa e yeke na centrale téléphonique ni, e laa e yeke pika singa mê ni. A-abonné ni aga ayeke baa e ge, e laa e yeke gboto kamba ni, ala si ague na da ti ala ayeke iri ndo. A-abonné ni laa ayeke iri ndo na kodro wande. Tongana ambassadeur, tongana gouvernement, tongana azo ti mosoro. Donc zo so ayeke rokoto nginza ni ayeke DAF, soit équivalent direction commerciale ti direction ti OCPT, ayeke aMoundjou ni laa ayeke mu nginza ni ape. Donc ala yeke mu nginza ni kue awe. Fadeso si azo ti Socati ni na azo ti OCPT ni atingbi tere ti fa atene baa ti international laa 80% ni so ala mu ni, 20% ni so ayeke ti atéléphonie ti ge ni so ayeke ti e. Mais fadeso awe, comme e laa e yeke sara akua ni mingi, ayeke sara mbeni partage. Sara mbeni partage ti nginza ni titene mbeni mbage ni angba na OCPT ni ti payer na azo ti OCPT, et puis mbeni kota mbage ni angba na Socati. Tongaso e azo ti OCPT e gagné nginza mingi ape, mais azo ti Socati na aMoundjou ni kâ ala gagné nginza ngangu. DG ti Socati ni, lo gagne 15 millions de francs CFA par mois. So avant dévaluation laa, 15 millions. Bon, aSakila so ayeke adirecteur financier ni so, wala ala gagne ti ala 3 millions tongaso. Ti ala kâ amunzu ni ayeke buba ala. Ala zo voko ni, ala gagne ti ala gi nginza selon nyen, convention numéro 7, wala ti asociété so na Centrafrique. Mais amunzu ni ala gagne ti ala nginza tongana aexpatrié 15 millions. Même na ya ti Socatel, gi même nginza so laa ala gagne lani, DG ti e agagne na ya ti a 4, 5 millions, mais a-DGA ni agagne ti lo 15 millions. Parce que ala yeke ti ala amunzu. Donc so ti tene na première question ti mo, nginza ti trafic ni ayeke azo Socati laa ayeke mu ape. Ayeke azo ti OCPT laa ayeke mu nginza ni, parce que azo ayeke payer facture kâ na Socati ape. Ayeke payer facture na Bangui Sica ge. Mais na ya ti question so mo poser so, Anicet Sole, lo yeke directeur général. Lo yeke technicien ou lo yeke ingénieur ti télécommunication ape. Même si lo yeke cecirien, lo hinga ye so atene iri ni trafic ape. Parce que mbi ma tënë so biri lo tene, lo tene 80% ti trafic ni recette ni laa ayeke mu so. C'est vrai. Mais so a iri ni atene 80% de taxe de perception. C'est-à-dire nginza so azo atéléphoné na Bangui ge ou na kodro wande, ala wara na le ti facture ti ala. Ayeke za na le ti facture ni communication nationale. Asara daa bien. Parce que mbi laa mbi sara programme ni. Communication nationale asigi ayeke nde, communication internationale asigi ayeke nde. Na adétail ni, a iri so atene taxe de perception. Ayeke so abonné lo wara facture ti lo awe, atene lo gue lo payer 100 000, lo gue na bureau ti Bangui Sica, lo payer 100 000. Il s'en fout si ayeke communication nationale ou internationale. Ayeke e kâ laa e yeke mu registre na facture ni awe, si façon e yeke sara distinction ni. So ayeke taxe de perception. So lo directeur général Sole atene, et puis directeur général Bozanga aga atene laa. Problème ti mbi ayeke gi ape. Problème ti mbi so mbi sara, si mbi sara programme, kota nginza aga na ya ti Socatel, si lo DG Anicet Sole areconnaître, ayeke taxe de répartition du trafic international. Taxe de répartition. C'est-à-dire, ge so, lo Sole lo hinga so ape, lo Bozanga lo hinga so ape, zo oko ahinga na Socatel ape, sauf amunzu ti France Télécom. Même docteur Grela Poko, mbi laa mbi révéler na lo, na Anicet Sole, l'heure so mbi sara programme ni, mbi fa na ala. Même aSakila so ala sara kua kâ so, ala hinga so ape. Recette so, iri ni ayeke taxe de répartition. Même si abonné ti Centrafrique atéléphoné oko ape, même si e wara 0 franc na taxe de perception, c'est-à-dire 0 franc ti 20% ni so, 0 franc na ya ti 80% so, si e wara recette 0 franc, c'est-à-dire e téléphoné ape, gi ambeni akodro wande nde laa atéléphoné na e ge, a-opérateur ayeke payer mbeni nginza na République centrafricaine ndali ti le ti nduzu, espace ti e, ndali ti bande passante ti e so e payer na Intelsat, si communication ti ala aga ngbii ali na ya ni, aga si na station terrienne, aga asi na centre ti commutation ti e, alondo na centre ti commutation, ague na répartiteur, alondo na répartiteur, ali na ya ti akamba souterrain ou aérien, ague jusqu'à asi na ndö ti poteau, alondo na ndö ti poteau, ague na ya ti da ti mo, ague asonné, mo mu téléphone ti mo, sonnerie. Sonnerie so ayeke mbeni batterie so même courant coupé, batterie ni laa ayeke mu courant titene a alimenter kamba ti wâ so aga jusqu'à da ti mo, da ti mo atokua ngring. Parce que ayeke kota nginza la ayeke dépenser. Taxe ti répartition so, a-opérateur so kâ so ayeke payer ni na Centrafrique. Mais nginza so, Centrafricaine, Centrafricain, depuis temps ti Boganda jusqu'à na moment so mbi ga ministre ti Postes et Télécommunications, nginza so asi lakue na ya ti caisse ti Socatel ape. Nginza so angba gi na France, na France Télécom. Pourquoi? Parce que Monsieur Bozanga, Monsieur Anicet Sole, ala hinga kue peut-être ou ala hinga ape, ayeke faute ti ala. E yeke na kota antenne so, gateway so na Bangui Poko so, ayeke ti e, e yeke na liaison ti e so e yeke indépendant. E yeke vo ni na ti Intelsat na États-Unis, mais e yeke utiliser ni ape. Donc, bande passante ni so ayeke daa so, amu antenne ti e ni, adiriger ni gi na ndö ti antenne ti la France. C'est-à-dire, tongana Centrafricain aye ti iri ndo na Japon, la France atene a interdire na Anicet Sole, la France a interdire na Socatel, la France a interdire na aministre so kue lani ayeke ndö ti télécommunication jusqu'à na mbi, mbi tene ti ga ape so, lo interdire na ala, il faut ala yeke gi na liaison par la France. Donc tongana téléphone ti mo, mo ye ti iri ndo na Japon, il faut asi na la France awe, si la France atokua na Japon. Ala ye ti tokua ape, ala tokua ape. Ou ala espionner, ahinga ye so ayeke na ya ni si ague na Japon. Tongana gbia ti kodro aye ti tene tënë na Chine, ou na URSS, ou na mbeni kodro so la France aye ape, si lo téléphoner, téléphone ti lo asi na la France, ala analyser awe si ala gue. E yeke na mbeni liaison directe na mbeni kodro pepe. Oko ape. Mbi na docteur Grela Poko, l'heure so mbi sigi na programme so awe, si mbi hinga mbi tene baa, la France ayeke buba e, e yeke vo bande passante so gi na mbana, mais ala laa ayeke mu gi circuit, ala yeke passer par ala. Il faut e wara liaison directe. Fadeso e gue e baa na a-Américain, e baa na ambeni akodro titene e wara liaison directe. La France ake, atene jamais. Donc e yeke ngba na ya ti so parce que na ya ti accord so Dacko asigné na France na temps ti indépendance lani, télécommunication ayeke daa, gbe ti sese ayeke daa. Mais France Télécom aye titene e passer gi kâ titene nginza so monde entier ayeke mu na e en devise, en dollars ou en droits de tirage spéciaux, iri ni DTS, so ayeke mu ni na Centrafrique. Recette so ala yeke za ni na ya ti mbeni banque na Liechtenstein. Mbi hinga iri ti banque ni ge. Ala za ni na ya ti banque so kâ. Donc ayeke na ya ti recette ti Centrafrique lakue ape. Baa tiri ti mbi so mbi yeke tiri ndali ti trafic international. Trafic international qui est différent de la communication internationale. So abonné amu téléphone airi ndo. Mais tënë ti trafic international, ti taxe de répartition, aquote-part ni so si asi na ya ti caisse ti État ape, ayeke ngba gi na France Télécom. France Télécom asara so na apays ti AEF, na Gabon, Tchad, Brazzaville. Mbi na ministre actuel ti télécom Gourna Zacko, mbi na lo e gue na Tchad. Non, na Congo Brazzaville, ti gue ti présider mbeni réunion na ndö ni. Mbi gue mbi sigi na tere ni kâ si Tchad, Cameroun, Tchad, Gabon na Congo Brazzaville a installer gateway, fadeso titene ala sigi na gbe ti ngba ti la France, de manière à ce que ala contrôler recette ti taxe de perception. Mbi laa mbi sigi na ni na ya ti zone CEMAC. Voilà pourquoi mbi tene na ala lakue, mbi tene mbi yeke roi ti télécom. Et lo DG Anicet Sole aga tene na ala biri, mais lo leke ya ni bien ape. Wala mbi peut ti accuser lo ape, parce que e na lo sara kua ngangu mingi. Lo yeke DG so, lo yeke taa vraiment vrai DG, et puis du point de vue social, il était sans reproche. Est-ce que lo hinga existence ti trafic so si lo na amunzu ni na asakila ala sucré na ndö ni? Mbi peut ti tene so ape. Mais nginza ni ayeke afrançais ayeke za gi na ya ti kâ. Mbi gue na tënë so ngangu. Donc so laa iri atene trafic international, mbi yeke spécialiste ni, mbi yeke ingénieur ti télécommunication. Mbi sara téléphonie, mbi sara télécommunication, et mbi sara ye so airi ni atene trafic. Baa nda ti so laa. Deuxième question ti mo, mo tene na temps ti Socatel, so fadeso aga fusion, OCPT Socati aga Socatel awe, avec à la tête monsieur Anicet Sole. Quelle était l'entité qui s'occupait du recouvrement des recettes du trafic international? Même question, mo tene aga Socatel awe. Zo wa laa fadeso ayeke mu nginza ni, zo wa? Zo so ayeke mu nginza ni ayeke directeur commercial ti Socatel. Toujours na Bangui Sica, achangé ape. DAF aga direction commerciale. Mais directeur financier ti Socatel ayeke munzu. Lorsque directeur commercial ni aramassé nginza ni, c'est-à-dire taxe de perception, nginza so abona ayeke payer so, directeur commercial laa ayeke encaisser ni. Fadeso lo gue lo za na ya ti compte ti Socatel na banque. Maintenant compte so lo yeke na signature encore ape. Zo so ayeke signature ayeke directeur général na directeur financier. Ala ma, directeur général ni ayeke Sole. Directeur financier ni ayeke munzu, ayeke Bizalpitra. Directeur général adjoint ayeke munzu, ayeke soit Timen, soit monsieur Guillaucho. Donc gi direction générale na direction financière laa apeut titene ala sara chèque si amu nginza. Donc zo apeut ti nzi nginza ti Socatel ape. Tongana mo ye ti nzi nginza ti Socatel, gi na moment so ague ni titene apayer facture awe, si fade mo nzi. Mais mo nzi tongana nyen? Mo nzi tongana nyen? Ayeke alingoko, ayeke awayanga, si ayeke adirecteur commercial ni, après si mbi ga directeur commercial adjoint. Donc ayeke toujours na Bangui Sica laa ayeke rokoto nginza so. Et puis nginza so ayeke encore 80%, 20% ape. Cette fois-ci, c'est 100%. Parce que ayeke zi encore mbeni mbage ni ti mu na ngbele azo ti Socati ape. Aga fadeso nginza ti entité oko so iri ni ayeke Société centrafricaine de télécommunication d'économie mixte, 60% État, 40% France Télécom. Les salaires étaient comment? J'étais chef de division, j'ai gagné dans les 600 000 francs en dehors des, comment on appelle ça là? En dehors ti a-indemnité. Plus de 600 000 en tant que chef de division informatique. Après directeur, 1 200 000 et quelques. Le DG gagnait dans les 3 ou 4 millions. Lo hinga salaire lo, je n'ai pas cherché à savoir. Mais ti amunzu ni mbi hinga. Le DGA gagnait toujours 15 millions. Ala yeke na double salaire. Le salaire de l'expatrié, 15 millions, et le salaire de directeur général adjoint centrafricain. Donc, ayeke viré ti la France ni na ya ti compte ti ala kâ, et puis ala yeke mu ti Centrafrique ni ge. les millions, 2 millions ou machin par mois comme le directeur général. C'est ça. Et le directeur financier qui est blanc, eh ben voilà, lui, il gagne aussi dans les 12, 13 millions de francs CFA par mois. Ala baa comment que buba ye. So ayeke taxe ti perception laa. Mais toujours taxe ti répartition ni. So e ga Socatel awe so, toujours ayeke sara gi na France kâ. Gi kâ. France Télécom laa ayeke sara gi kâ. Et puis nginza ni e baa ni le ni lakue ape. Lakue ape. Mbi toujours mbi continue ti hunda tënë so, mbi gue mbi baa Sole na bureau lo, mbi tene mbi tene ah, baa e yeke na taxe de répartition, aquote-part, il faut e baa lege ni si. Et puis comme e yeke transiter gi uniquement par France Télécom, comme téléphone ti e ni ayeke mingi ape so, donc ti sarango balance ni, toujours e laa e yeke bénéficiaire, e yeke bénéficiaire. Parce que c'est le monde entier qui appelle la République centrafricaine. Et la République centrafricaine, le téléphone n'était pas ayeke luxe so azo mingi ayeke iri ti ala ndo na kodro wande ape. Donc kodro wande laa ayeke iri, donc nginza ni. Depuis temps ti Boganda laa mbi tene na ala so, depuis jusqu'à na moment so mbi ga ministre. Deuxième question ti mo laa. Troisième question. Affirmer que les recettes internationales, qui représentent 80 % du chiffre d'affaires de Socatel, n'est pas une façon de monsieur Anicet Sole de vous désigner comme responsable de la faillite avec la suppression de la parabole de Socatel au profit de Gateway Telsoft, qui depuis son installation anarchique recouvre les 80 % des recettes internationales de Socatel. Je compte sur votre honnêteté intellectuelle, entre guillemets, pour me donner des réponses précises à toutes mes questions pour l'éclairage de la lanterne des compatriotes que nous sommes et me permettre également de continuer à suivre tes cours marginaux, sinon rien. Merci d'avance. Hey, mo ti suivre ape, mo suivre so abaa mo. Donc, troisième question ni, lo tene atene, le fait que Anicet Sole atene 80 % ti recette ni ti Socatel alondo na mbage ti communication internationale. Mais comme lo tene tongaso na gbe ti go ti lo, lo ti tene lo tene mbi laa mbi yeke responsable ti faillite ti Socatel, parce que mbi supprimer parabole ti Socatel awe, mbi mu Gateway mbi ga ni, mbi lu ni, et puis 80 % ti recette ti so agirisa na mbi ndo nde. Mais non. Baa, faute so Anicet Sole, mbi hinga ape, mais surtout Bozanga asara titene ahanda azo, atene atënë kirikiri, titene atene baa gi ndali ti Gateway laa si ala perdre recette. Non. L'heure so Gateway ti Socatel a iri ni atene station terrienne na Bangui Poko kâ so, lo caler na ndö ti Gateway ti la France, liaison gi direct na la France so. Est-ce que azo ti Socati kâ laa aga ayeke ramasser nginza ni? Ala laa aramasser ape. L'heure so Socatel aramasser nginza ni awe, si Socatel na ala apartager. L'heure so Socati na Socatel na OCPT atingbi ti aga Socati awe, antenne ni angba toujours. Lorsque ala yeke sara communication ni, puisque Gateway ni ti liaison directe ni ayeke ti la France kâ so, est-ce que la France kâ laa aga ayeke ramasser nginza ni ge? Non, ayeke toujours Socatel, directeur commercial ti lo laa ayeke ramasser nginza ni. So ti tene, l'heure so mbi ga mbi si, si mbi tene antenne ti Socatel ayeke marcher encore ape. Ala yeke za gasoil daa gi na 3, 40 litres par heure na 3. Intelsat acoupé na ala bande passante ni awe. La France amu na ala façon gi demi-circuit, ahinga atene ala yeke na trafic encore ape. Gi trafic ti Telecel laa a intéressé la France. La France amu gi demi-circuit amu na ala, Chaque fin de semaine, la France ayeke couper ni, il faut ala payer rapidement awe si ala wara ni. Comme la France asara sana na ala mingi, ala gue ala yeke mu ambeni afaux zo so ayeke ga na ala afaux gateway, ayeke diriger ala. Zo ti Bangui ti Bwera Bayi ti iri zo ti Lakouanga, il faut ali na ya ti gateway ti azo so asi na Bangladesh, asi na Londres, asi na Soudan awe, si aga na RCA. Ala yeke perdre nginza mingi. Comme antenne amarche ape, Intelsat acouper réseau daa awe. La France angba ti ndia ala, mbi baisser antenne ni, mbi hunda mbi tene e za Telsoft so Bozizé laa aga na ni lani ndali ti mi kua nde, mais apeut ti aider na évacuation ti télécommunication ti ala, aza ni na ya ti Socatel kâ gratuitement. So ala tene, Bozanga tene, électricité, locaux, ngu. Mais c'était gratuit. C'était à Socatel. Socatel ayeke passé daa gratuitement, ne payait rien. Bon, comme lo gateway ni, lo laa lo permettre na Socatel fadeso titene Socatel a acheminer communication internationale ti lo. Gateway laa ayeke ramasser taxe de perception ni ape. Taxe de perception so abonné ayeke payer so. Est-ce que abonné airi ndo na France ngbii, airi ndo na Espagne ngbii, airi ndo na Amérique ngbii, lo gue ti payer 100 000 ni na Socatel so, lo gue lo payer na gateway? Gateway ayeke ti lo na bureau ti warango nginza ape. Gateway ayeke tokua télécommunication ti Socatel à l'étranger, et puis lo mu ti étranger, lo yeke ga na Socatel. Gateway ayeke tokua mbeni mbage ti communication ti Telecel. So Telecel abaa que ayeke moins cher par gateway, awe Telecel apayer lo. Moov ayeke payer gateway parce que Moov ayeke ti lo na antenne parabolique ape. Azur kue pareil. Est-ce que ambeni abonné alondo lakue ague kâ na Telsoft ague apayer facture kâ awe? Non. Ayeke payer facture gi toujours na Socatel. Ala ma, alors que na temps ti Socati, apayer facture Socatel awe, Socati amu mbage ni. Mama, amu mbage ni si aza kete ni na Socatel. Ala ma awe. L'heure so aga Socatel fadeso awe. L'heure so aga Socatel awe, nginza ni angba gi na Socatel awe. Lorsque gateway Telsoft a installer tere ti lo, lo payer licence ti lo awe, lo quitter ya ti gbagba ti Socatel parce que lo ga opérateur indépendant awe, lo yeke dépendre encore de Socatel ape. Mais lo continuer ti acheminer trafic ti Socatel jusqu'à laso sans nginza. Lo couper Socatel lakue ape. Parce que mbi mu yanga, mbi tene opérateur historique, zo acouper lo ape. Même Telecel, même zo, il faut acouper intersection na lo ape. Parce que lo yeke opérateur historique. Et donc, Socatel asigi na gbe ti nda ti la France. Lo yeke payer encore bande passante na la France ape. Socatel asigi na gbe ti sanction ti Intelsat. Parce que zo so ayeke payer bande passante ayeke Telsoft laa ayeke payer bande passante si Socatel ayeke tokua communication ti lo daa gratuitement. Entre gateway ti Telsoft na antenne ti ambeni azo so aga ayeke handa Socatel, si Socatel ayeke payer ala, zo wa laa asara kua nzoni? Zo wa? Parce que gateway jusqu'à laso communication internationale ti Socatel ayeke hon daa. C'est ça. Bon, maintenant, la partie so si akodro wande ayeke iri ge titene e wara taxe de répartition. Baa na ndo so laa mbi sigi na clé de répartition ni en tant que autorité de l'État. Kozo so mara ti nginza so e baa ape. Mbi tene bon, Telsoft, comme e za mo déjà awe, mo ga opérateur unique. Pourquoi mo yeke opérateur unique? Parce que mo yeke la douane ti République centrafricaine en matière ti taxe de répartition. Parce que Telecel n'a jamais déclaré. Telecel, lo aussi, lo yeke na taxe de perception. So abonné ague ayeke payer na lo. Apersonnel ti lo ahinga ape. ADAF ti lo même ahinga atene mbeni taxe ayeke ape. So ayeke adirecteur généraux ni na apatron ni kâ laa ahinga. Nginza ni ayeke ga na ya ti comptabilité ti Telecel ape, ni na ya ti Moov ape, ni na ya ti Azur ape. ayeke ngba toujours gi na ya ti banque à l'étranger. Ndani laa tongana mbi ga ti za getu awe, adirecteurs généraux so ala kue alondo, ala sara plainte contre mbi ndali ti décret so mbi institué na Gateway. Ala sara plainte contre mbi, ague ni na Conseil d'État. Conseil d'État ahinga fonctionnement ti télécommunication ape. Ala doit ti iri mbi titene mbi gue mbi expliquer na ala. Mbi gue mbi baa Bozanga, lo laa lo yeke patron ti Conseil d'État ni. Mbi gue baa lo, lo tene non, na Conseil d'État c'est écrit. Donc ayeke ti gue ti expliquer tënë ape. Conseiller ti président en matière ti juridique ayeke Jordan, premier ministre, oh, ngbele premier ministre so, iri lo ayeke zo ando so. Président Bozizé, lo lani président ti Cour constitutionnelle. Hein? Iri lo ayeke ndo so. Bon. Non, Malonga ape. Lo peut ti tene lo kue lo hinga ye na ndö ni ape. Mbi expliquer na lo gba, si bien que mbi laa mbi sara. Mais les opérateurs étaient protégés par la Banque mondiale. Banque mondiale amu poko ti ala parce que ala tokua copie ti décret ni so na Banque mondiale, atene non, c'est un décret liberticide. Donc ala azo so kue so, sauf Union internationale des télécommunications, ala tokua kâ ape. Parce que ala hinga tene tene asi na UIT ayeke ke na ala. Ala gue abaa Bozanga, moyennant quelque chose, c'est des multimilliardaires, hein, azo ti télécommunication. Ils étaient contre moi. J'étais à abattre. Parce que ala yeke protéger taxe ti répartition. So jamais ala déclarer ape. Pour Télécel, depuis 1996 jusqu'en 2006, lorsque mbi ga ministre, ala déclarer lakue ape. Vous voyez le manque à gagner, manque à gagner pour l'État centrafricain na ndö ti taxe de répartition. Et donc, tongana mbi mu décret so awe, mbi za ni communication entrant, tout ayeke passer gi par Gateway, si Gateway adispatcher na ala. Vous voyez? Gateway adispatcher ni na ala. Or, avec France Télécom, France Télécom volait Télécel. Parce que France Télécom ayeke wara acommunication ti Télécel so apasser par antenne ti Socatel, lo yeke ndia ni, lo yeke mu na ala ape. Lo yeke ndia ambeni opérateur ni so. Ala baa. Parce que tous les grands abonnés, c'est chez Télécel. Azo so kue aga ti za antenne Gateway ti ala na Socatel, c'est pas pour le trafic de Socatel. Socatel n'a pas de trafic. C'est pour le trafic de Télécel. Ni laa ala yeke za titene ala acheminer téléphone alondo aga si na ala awe ti tokungo na Télécel kâ, ala transformer ni na communication locale. Et titene Télécel ahinga atene ayeke communication internationale ape, titene ala nzingi ni. Mais au fil du temps, mbi iri a-opérateur kue, mbi tene na ala. Donc ala sara ambeni fini logiciel titene ala hinga atene so ayeke fausse communication locale laa. Donc ala yeke tiri contre Gateway. C'est pourquoi ala gue jusqu'à Conseil d'État a invalidé décret ni. Mais tongana a invalidé awe, ala sauter champagne, ala de akongo. Hein? Mbi hunda na Bozizé, mbi tene Bozizé, faut lo tokua mbi. Mbi na ministre ti finance, et puis na PCA ti Socatel, so ayeke Lévy Yackété, paix à son âme. E gue na Banque mondiale. Mbi gue si kâ, mbi gue mbi expliquer na ala. Hein? Mbi tene e yeke na liaison directe ape. La France anzi e mingi. Même Banque mondiale kue ayeke nzi e. Hein? Apersonnel ti Banque mondiale entre ala na Bangui ge, tongana ala ye ti iri tere so, ala passer par États-Unis. Ils ont une liaison directe na antenne parabolique ti ala kâ, direct na États-Unis. Mbi gue mbi wara lo patron ni. Mbi tene lo, lo iri mbeni zo ti lo na Bangui ge baa. Lo iri représentant ti lo na Bangui. Atene ndo, ndo avoka. Mbi tene non, lo iri lo quand même. Mbi ye ti prouver mbeni ye na lo. Lo gue lo mu carte de visite ti représentant ti Banque mondiale na Bangui ge, lo ga ni. Mbi kue mbi sigi na lo même carte de visite ni. Mbi fa na lo, mbi tene baa numéro ti lo na Bangui ge laa. Mais le numéro, son numéro à Bangui, c'est un numéro américain. 00 00001 et suivi de plusieurs chiffres derrière. Lo ngba lo iri Kamene agbo lo. Mbi tene ça, ça s'appelle du détournement, du trafic. Vous faites perdre de l'argent à la République centrafricaine. Et c'est la même chose que Telecel fait. C'est la même chose que les autres opérateurs font. Donc j'ai ramené la Gateway pour que la Gateway serve de la douane pour contrôler les télécommunications qui entrent de manière à ce que l'État bénéficie des taxes de répartition, des quotes-parts. Et c'est ça. Voilà. Et la Banque mondiale a donné son accord. J'ai fait la loi. J'ai mis 2 ans pour faire voter cette loi. Mbi gue na assemblée. A-opérateur ague abaa, acommission, tout, tout, tout. Atene non. Azo so ayeke atélécommunication aka so airi mbi atene mbi o. Tongana mbi gue ni na, mbi gue na plénière ni, ague ti humilier mbi. Parce que azo kue agressé pas ti ala. J'ai pris cette loi. Je suis allé voir Hamadoun Touré à Genève, le secrétaire général de l'UIT. Mbi gue mbi fa na lo. Avant titene mbi gue kâ, mbi gue d'abord mbi baa Abdoulaye Wade, président ti Sénégal. Je suis allé le voir. Lo mettre mbi en contact na arédacteur ti lo so ayeke sara, ala aussi ayeke revoir loi ti ala. Et je suis allé, je me suis inspiré de cette loi-là. Abdoulaye Wade m'appelait Fidèle. Il m'appelait par mon prénom. Lo tene non, il faut mbi kiri ni na kodro ti mbi, e sara de manière que e sigi na gbe ti ngba ti la France. C'est ce que Abdoulaye Wade m'a dit. Mbi mu projet de loi so mbi ga na Bangui, mbi fa ni, e baa tout awe. Mbeni ministre ayeke, lo yeke ministre ti justice lani. Ministre ti justice, c'est ye so aremplacer lo. Maleyombo aremplacer lo. Ministre ti justice. Lo baa ni, mbi atene mbi o, ye so angangu mingi. Mbi mu la loi so, mbi gue mbi baa na UIT. Ala baa la loi so, mbi atene lege ni. Mbi fa tënë ti Gateway daa tout. Tout, tout, tout ala ye poko ni awe. Mbi ga ni façon so mbi gue na Assemblée nationale. Et voilà. Les deux lois sont passées. Na ya ti la loi so mbi protéger Socatel. Mbi tene a-opérateur ti téléphonie mobile ayeke na droit titene ala sara cabine na ya ti capitale et puis jusqu'à na Bimbo ape. Ça, c'est réservé à Socatel. Alors que c'était libéralisé. Et la Gateway acheminait le trafic de tout le monde. Telecel a pu acheter son antenne, mais lo passer mbeni trafic ti lo dans la Gateway, là où la partie c'est moins cher. Parce que opérateur agi place so ayeke moins cher. Et Socatel faisait passer son trafic entièrement. Si Socatel n'a pas de recettes, c'est parce que les gens ne téléphonent plus à l'étranger avec Socatel. Ça coûte trop cher. Hein? Ils préfèrent téléphoner avec le mobile et c'est rapide. Voilà. Parce que chez Socatel, les gens piratent les lignes. Azo ague na gbe ti sese ayeke mu ligne ti mo, ayeke téléphone na ni. À la fin du mois, tu te retrouves avec une facture de 100 millions, de 50 millions, de 70 millions. Les ambassades se trouvaient avec des factures exorbitantes qu'on ne peut même pas payer. De 60 millions, 70 millions. Hein? Parce que les agents de Socatel, ils rentraient dans les tranchées, ala yeke sara rang, azo aga na bi, ayeke iri ndo na Telecel, a iri ndo dans le monde entier. Et ça, le directeur général Anicet Solé l'a dit. Et donc aujourd'hui, la Gateway fonctionne. La Gateway rend service aux télécommunications, aux opérateurs de télécom en Centrafrique. Et celui qui bénéficie beaucoup des services rendus par la Gateway, c'est la Socatel. Parce que Socatel n'a pas d'antenne. Socatel est incapable de payer une bande passante. Le directeur général de Socatel, qu'on vient de remplacer, c'était docteur Grela Poko. Il a essayé en vain avec Intelsat, ça n'a pas marché. Il n'a même pas l'argent pour payer la bande passante d'Internet. Rien. Et c'est toujours la Gateway qui leur donne de l'Internet et c'est toujours la Gateway qui leur donne des faisceaux pour atteindre l'étranger. C'est pas la Gateway qui ramasse l'argent. C'est eux qui ramassent l'argent. C'est à Socatel de mener une politique commerciale agressive pour avoir des gens, des abonnés pour appeler. Ala ga si ge ayeke tene atënë kri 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 kri. Et aujourd'hui, Telecel déclare les taxes de répartition. Les quotes-parts. Et paie à l'État 10 francs ou 20 francs par la minute. C'est de l'argent qui rentre dans la caisse de l'État. Ça n'a jamais eu lieu. Ça, c'est quand j'étais devenu ministre des Télécoms. Azur paye pareil. Telecel et les autres payent pareil. Sauf Socatel, qui est super endetté, qui ne peut pas payer. Voilà. Et la Gateway reverse. La Gateway reverse aux autres opérateurs. Ce n'est pas Telecel qui va laisser Gateway jouer avec son argent. Ce n'est pas Moov qui va laisser la Gateway de Telsoft jouer avec son argent. Voilà. Il y a les rémunérations et il y a l'argent qui entre dans les caisses de l'État. Donc, atënë ti DG Bozanga et puis DG Anisole so aga tene so, ala tene ti ala gi tënë na ndö ti nginza so azo ague ayeke payer na caisse. Mais ala baa nginza so, amunzu poro ayeke nzi na ni jusqu'à mbi si mbi ga ministre ape. Voilà. Et pourtant, mbi attirer attention ti ala toujours. Ala ma ape. Baa tënë so mbi ga ti tene na mo so laa, mo zonga mbi Oubangui-Chari, mais mo mu mbi quand même occasion titene mbi sara cours ti trafic na acentrafricain.